Merhabalar arkadaşlar, Bir Garip İnceleme kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yaklaşık 1,5 senedir, belki biraz daha fazla olabilir, kullandığım Bose'nin Sound Sports Free adlı kablosuz kulaklığını tanıtmaya çalışacağım. Bu kulaklık daha çok spor yapanlara hitap eden bir kulaklık. Özelliklerinden bahsedeceğim, kullanımından, olumlu olumsuz yönlerinden bahsedeceğim. Bundan önceki kulaklığım da yine Bose'ye ait kablolu kulaklıktı. Yani daha doğrusu Bluetooth'la bağlanan, iki kulağa entegre olan, arkasından sadece kablo geçen bir kulaklıktı. Onun da aslında anlatımını yapacağım. Garanti dahilinde değiştirip bir üst versiyonu olan bu kulaklığı almış oldum. Kutu açılışını yapalım istiyorum. Kutusu aslında ilk günkü gibi tertemiz. Çünkü ben bunu alır almaz dolabımda sakladım. Hiç kullanmadım, hiç açmadım. İçindeki silikon kılıflarıyla birlikte kullandım. Kutusu bakıldığı zaman gerçekten kaliteli bir kutu. Üzerinde yine Bose'nin bir amblemi ve yazısı var. Kutuyu şu şekilde açalım hep beraber. Bakalım. Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten kaliteli bir baskı, kalın bir karton. Kutu ne işinize yarayacak diyebilirsiniz ama ben şahsen bu tarzdaki ürünlerin kutularını saklamayı seviyorum. Bir yerden bir yere taşırken hatta kutunun içerisinde de muhafaza etmeyi seviyorum ama dediğim gibi 1,5 seneden sonra ilk defa kutuyu açtım. Şimdi kutunun içerisinden şöyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Yine kendine ait bir Bose yazısıyla birlikte şık bir ürün tanıtımını yapan kartların içine konulduğu bir zımbırtı yapmışlardı. Bunun ismine zımbırtı diyeceğim. Garanti kağıtları ve kullanım kılavuzu bu şekilde. Aslında bunun hemen yanında bir şarj kablosu çıkıyordu. Şarj kablosunu maalesef yanıma almadım. Evde bilgisayarıma bağlı. Her gün geldiğimde şarj ediyorum. Şarjı ne kadar gidiyor hepsinden bahsedeceğim. Şu şekilde 2 tane daha silikon kulak için kılıf çıkıyor. Eğer kulağınıza tam oturmuyorsa değiştirme şansınız var. Ve gerçekten şu zamana kadar birçok kablosuz kulaklık kullandım. Yaptığım spordan dolayı gerçekten silikon olarak bence bu kulaklık için aşmış diyebilirim. Çünkü bazen kulağımda olduğunu dahi unutuyorum. Bu ünite artık zaten kablosuz kulaklıklarda biliyorsunuzdur. Bu ünite kulaklığın şarj etmesini sağlıyor. Şimdi arka tarafta bu şekilde bir giriş kısmı var. Buradan şarj ediyorsunuz ve şarj etmeye başladığınızda bu ortalama bir kulaklığı 3 veya 4 defa şarj edebiliyor. İçinde ne kadar şarj kaldığını görmek istiyorsanız altında hemen şu şekilde bir düğmesi var. Düğmeye bastığınızda içindeki şarjın ledlerden ne kadar kaldığını görebiliyorsunuz. Kutusu gayet şık, küçük, hatta bir elinde GoPro var. GoPro ile karşılaştırdığımız zaman çok da büyük olmayan bir kutusu olduğunu söyleyebilirim. İçini açtığımız zaman yine buradan basarak açıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bizi Bose'nin kulaklığı karşılıyor. 2 tane mıknatıslı bir şekilde içerisinde duruyor ve aynı zamanda da şarj edebiliyorsunuz. Düşme vesaire yapmıyor. Oldukça kuvvetli bir mıknatıs. Çektiğiniz zaman zaten direkt elinize gelmiş oluyor. Şimdi kulaklıkları incelemeye başlarsak eğer olumlu ve olumsuz yanlarını sizlere anlatmaya çalışayım. Şöyle bir yandan da diğer kameraya aslında kulaklığın görüntüsünü göstereyim. Çok şık bir görüntüsü var. Ben yeşil rengini seçmiştim. Çünkü o zamanlarda Apple'ın saatini kullanıyordum. Biliyorsunuz Nike saati vardı. O da yeşildi. Bir uyum sağlasın diye ikisini kullanıyordum. Kulağa inanılmaz güzel oturuyor. Bu silikonun kulağınızda olup olmadığını anlayamıyorsunuz. Bir kulaklığın gramajı ortalama 10 gram. Şu 80 gram ve diğer kulaklıkta 10 gram. Sol kulaklık asıl işi yapan taraf, yani karıştırmış olmayayım, çok özür diliyorum. Sağ kulaklık asıl işi yapan, yani sağ kulaklık sol kulaklığa bir Bluetooth yardımıyla bağlanıyor. Aktif gürültü engelleme sistemi yok. Kulağınıza özellikle şu kısım, hatta şöyle göstereyim. Şöyle gösterdiğimiz zaman bu kısım, şöyle göstermiş olduğum kısım kulağınızın iç tarafına doğru gelmiş oluyor ve düşmesine imkan yok. Zaten internet üzerinde de spor yapan insanların videolarını izlediğinizde gerçekten takla attıklarında ya da çok ekstrem hareketler yaptığında bu kulaklıkların hiçbir zaman kulağından çıkmadığını görüyorsunuz. Hatta en basitinden şöyle bir test yaparsak, yani
kulaklığın çıkmadığını göreceksiniz. Yüksek hızda koştuğunuzda, çok ağır spor yaptığınızda ya da sizi yani dengenizi bozacak herhangi bir spor yaptığınızda dahi bu kulaklıklar çıkmıyor. Ama bu kulaklığın bana göre en olumsuz özelliği telefon aramalarında sesin yalnızca ana kulaklıktan yani sağ kulaklıktan gelmesi. Böyle bir durumda atıyorum spor salonundasınız. Bu sefer bu kulaklık iptal oluyor ve sadece bu kulaklıktan sesi alıyorsunuz. Bu da sizin dışarıdaki seslerle karışmanıza ve kelimelerin birbirine girmesine sebebiyet verebiliyor. Spor salonunda ben bu kulaklığı kullandığım zaman yüksek seslerde aktif gürültü engelleyici olmamasına rağmen inanılmaz derecede dış etkenlerden sesi ayırıyor ve spor salonundaki hiçbir sesi neredeyse duymuyorsunuz. Hatta şu anda da bu kulaklığı bu şekilde taktığımda ortamdaki kendi sesimin bile azaldığını rahatlıkla hissedebiliyorum. Çok güçlü bir sesi var. Müzik dinlerken sizi fazlasıyla tatmin ediyor. Hatta şimdi bunun da ufak bir incelemesini yapmaya çalışacağım sizler için. Hatta şöyle iki kulaklığı kulağıma takıyorum. Konuş Bibi. Sen bir konuş. Ben Evet. Muhtemelen bangır bangır alıyor müziği. Hiçbir şey duymuyorum doğal olarak. Sadece ağız hareketlerini görebiliyorum. Kulaklığa gelecek olursak şuradan müziği durduralım. Telifsiz müzik açmaya çalıştım. Kulaklığın şarjı ortalama eğer en yüksekte dinliyorsanız yani normal kendi sitesinde 4 saat kadar yazıyor ama en yüksek seviyede müzikte dinliyorsanız ortalama 2 saat kadar bir müzik dinleyebiliyorsunuz. 2-2,5 saat. Eğer biraz daha kısıktaysa tabii ki de bu süre uzuyor. Şarj cihazı sayesinde 15 dakikada hızlı şarjla birlikte yine orta veya düşük modda dinlerseniz eğer 45 dakika kadar daha müzik dinleyebiliyorsunuz. Şimdi bu kulaklığı diğer kulaklıklardan ayıran, sports özelliği getiren olayı nedir aslında ona baktığımız zaman? Bu su geçirmez bir kulaklık değil fakat terlemelere karşı dayanıklı. Bu kulaklık spor yaparken ister istemez kulağınızda ve oranın terini İsteseniz de istemeseniz de içinize doğru alıyor. Yani kulaklığın içine doğru entegre etmiş oluyor. Malum biliyorsunuz genelde spor salonlarında kulak üstü kulaklıklar kullanırlar ve onlar bir terleme sonucunda ortalama 6 ay 1 sene sonra bir de o terlerin tuzlu olduğunu varsayarsak ürünler bozulmaya başlar. Çünkü onlar bir spor kulaklığı olarak üretilmemiştir. Bu kulaklıklar biraz daha spor kulaklığa göre entegre edildiği için tere karşı dayanıklı ve şöyle söyleyeyim, hatta şu kameradan göstereceğim, tekrardan alır mı? Mesela şu kısımda hem basın çıkmasını yani kulağın içindeki müziğin daha iyi duyulmasını hem de içeri giren terin buradan hava sirkülasyonuyla dışarı çıkmasını sağlıyor. Bu anlamda çok başarılı bir kulaklık. Güncel satış fiyatına gelirse kendi sitesinde 2600 liradan başlıyor. Biraz pahalı. Değer mi? Değer. Yani bu artış tamamen kurla alakalı. Fakat videonun başında ben bunu garantiden aldığımı söylemiştim. Bir önceki Bose kulaklığım kablolu bir kulaklıktı ve belli bir yerden sonra şarj almama sorunuyla karşılaştım. Aslında bu bir kronik sorundu. Yetkili servisine götürdüğümde incelemeye alındı. Ya kulaklığın aynısından verebiliriz ya para iadesi yapabiliriz denmişti. Ben de para iadesi yerine aradan farkı verip, o zaman bu kulaklık henüz yeni çıkmıştı piyasaya, bunu alıp alamayacağımı sordum. Bu arada bu kulaklık iPod, iPad ve iPhone, Android ile de uyumlu bir şekilde sorunsuz çalışıyor. Fark vererek bu kulaklığı alabileceğimi söylediler. Ben de bunun üzerine bu kulaklığı aldım. Distribütörü, Bose'nin yani Türkiye distribütörü bu konuda inanılmaz iyi çalışıyor. Bilginiz olsun. Sorunsuz bir şekilde ürün değişimi, parça değişimi eğer kullanıcı hatası değilse, ki kullanıcı hatalarında da forumlarda okuduğum kadarıyla tolere edebildiği durumlar oluyor. Fakat resmi satış sitesinde bugün itibariyle 14 Mayıs'tayız, Nisan'dayız. 16 Nisan'da mıyız? 16 Nisan 2021 itibariyle
Güncel satış fiyatı 2600 liralarda. İnternet siteleri üzerinde 2000 liralara kadar bulabiliyorsunuz. Bunun yerine mutlaka ya ben o parayı ona verene kadar işte AirPods alırım diyen arkadaşlar olacaktır ama ter fonksiyonunu spor yaparken nem fonksiyonunu atlamayı unutmayın. Eğer bu tarzda durumlarla karşı karşıya kaldığınızda ürününüz bozulursa maalesef değiştirmiyorlar. Umarım ürünü beğenmişsinizdir ya da kendi kullanıcı deneyimlerimi sizlere doğru bir şekilde aktarabilmişimdir. Gerçekten daim olarak kullandığım bir ürün. Telefon konuşmalarında da ses gayet karşı tarafa iyi gidip geliyor. Tek tuşla açıp kapatabiliyorsunuz. Bu konuda da bir sıkıntı yok. Dokunmatiği yok ama yeni çıkan ürününde galiba yeni çıkan üründe 3500-3700 lira civarlarında. Bence biraz pahalı. Dokunmatik yapmışlar. Dokunduğunuzda açıp kapatma şansınız var ve aktif gürültü engelleme sistemi de yeni kulaklığında var. Belki deli bir tarafıma gelirse onu da alıp inceleyebiliriz. Neden olmasın? Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer sorularınız olursa yoruma bırakabilirsiniz veya Instagram adresinden yine sağa sola bir yere Instagram adresini de koyacağım. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. Memnuniyetle cevaplamaya çalışırım. Görüşmek üzere.